Mwanjo murigereria botuko no bwikomi na kianda mutinyuno mutangani mwaka w'ichiri bubere 2025 ne monche nkoro kwa Clinton Ndigi bia mona soko choreke seni kiago gien soko TV haso botuko bega kwene kia bunango komanyatore ase emesa ya maya kurwa en soko ensa AM. Karibu sana tusange na kumanyaria bali kibaito bamangana basangiriri kurwa semambi yarenge ntambe wika chinga kechiga siri bagaria bakombwate sekurwa se studio ya kabere toko sabiro nyarako bakuikaransa oike obena into kurubono wika omweri okurende tutarayanyora asenchira yoboikirano negati yari to kwariganire tyo botukubware. Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Muraibwense urairo muroberio nyota uyochire ntamo chi county sato asegetigia Kasarani. Ngati matepi oshimi wo mintombu yamana na ndembu yamana kane. Kakike sage yesa ruta kubana njengero ekenage kone na ligere omwana ito kakitigara agende kakyo tutamanya bamenyi bamoneke kitutu chache South Kisi kwa kero kuremerwa igesima kia mache asinga yo mugusi ubutine kubo mugusi n'abantu ekarabwata abana bintu eko bono ko obutko bwalero nigabaga kabege korokyo mugusi bakoerra hebisio omwana korenta senka ekera iboirwe. Karibu sana mwancho murigere inyorobo igamesa iga yamaya kuru ensoka ensayamo na bugutubwati ase mitandao hito yekerero Facebook na YouTube buna ensoko TV butko bwalero tugochaka no robot rokubwatia hase abasae bechi county isato ya Kiambu Nairobi amona Kajiado nigo bono banyorire chibesa cy'umuroberi onyota echo kigo cyakobakonya gukora ubonchoreria abarai aho beserekari nigo bono baikirana asomoyogo yo okorekana Kiamu Kasarani ase bono banyarako babako wakira ekoko umuroberi oyo na gusaba abasaye banyarako babako yobwatereria kwene kibuna kwegendereria bare rigochya gukora amonchoreria samagima muri kitoli na tinyambane no arenga sense meyo nero gutegorre mesa ya moye kurenso kense yamo asenchero yobwikira. Omurai bwense ya Kenya William Ruto oraire omuroberi onyota ime kaunti ya Nairobi asegeti Kiamu Kasarani ime omocho Nairobi. Moroberi yo ni goikiranwa n'abasaye kurwase chi kaunti cha Nairobi kaunti ya Kajiado amoneri ya Kiambu. Gukwana asomo yegoyu Ruto ni gatebre buna nyota ni gerengete gokonya abasaye wekinya ase amochiria barai bari bakoyegikeria. Hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Omoyegoyo oikiranwa n'abarai ao asibara wano mokonyi bomurai bwense Profesa Kithure Kindiki nigo basirire omuroberi oyo. Mradi wa Nyota unaangazia vijana wetu ambao kwa sasa labda hawana training, labda hawana stakabadhi za masomo ya hali ya juu, lakini Mungu amewapatia maarifa ya kufanya biashara na kutengeneza utajiri kupitia hiyo talent Mungu amewapatia nayo ya biashara. Hakuna haja ya wewe kutafuta mtu yoyote kusaidia wewe kuingia katika hii project. Iwe wazi na iwe kila Kenyan can benefit from this project. Na mradi huu ambao Mheshimiwa Rais ameweza ametengeneza huu mradi kwa sababu vijana wa Kenya waweze pia kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwanza, Your Excellency, nataka nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya vijana wenzangu wote hawa 14,000 ni kushukuru sana Your Excellency
kwa sababu ya mpango huu wa Nyota. Your Excellency, katika historia ya taifa hii ya Kenya, miradi mingi iliyokuwa inakuja Kenya ilikuwa inabagua hawa ambao wamekaa hapa, Your Excellency, kwa sababu ya level ya masomo. Your Excellency, wewe mwenyewe ukaleta project ya the National Youth Opportunities Towards Advancement Alliance Nyota, ambayo qualification yake, Your Excellency, kama vile ulivyotuambia Your Excellency pale Nakuru, ni kwamba the only way you qualify in Nyota is if you have no qualification at all, Your Excellency. Omoriki omonene ase wizara yebyombe nobonchoreria obokoboke Susan Mageni nigo aenekeria basaya buguche konyora obosemi bogwekinia aso bonchoreri. Tukimaliza hii shughuli tuko nao leo ya disbursement, mutaenda mentorship ya 2 months. We have deployed, si ndio hivyo? Si mentorship lazima. So we have deployed service providers, experts in business development, wale wanaenda kutembea nyinyi unyo kwa unyo, watatembea na nyinyi. Ndiposa ukijikweruza kidogo utaumia, tutakuwa hapo kuwa hold. Chinga kechecho umugabana bwe county ya Nairobi Muske Johnson Sakaja nigo arire ira yogoche gutuguterare ebango ase abasaya buchinga kibago chikokoro bonchereri bwabo. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits. Business permits, licenses, hakuna kunyanyaswa na kanjo sa ile umeingia kwa hii system. Tumeelewana? Inaweza hezi. Ya pili, si mnajua tunajenga masoko mtaani. Zile soko ambazo tunajenga na tunaenda kuzikamilisha pamoja na rais wetu, tutahakikisha ile biashara ambayo uko nayo that you also considered katika zile spaces kutoka zile ward ambazo umetoka. Kuripoteria Ensoko TV, erietaria ne Linet Nyambane. Nebono murikito Linet Nyambane no roboti rwa senchira yoboikerano tuguska bosyo mwancho murigari asoro ngorwa gusibone county ya Kisii abamenyi korwase ekenyoro kia bombure kegokase ward ya Tabaka ensemo bunge ya South Mugirango nigo baesokire na kwimurunganiria hengana ya amati ya Nyagusira po yanderea w'imyaka 45 konia obuli mubwa ya Nyagusira abwase bono gwikabono umubere oye omenyire asenkendu angasegeka kemetinyi wetania ebere asokoba atayo asensemo yokobora kwenwa kwae eborete maiga yobuli mubwa ya konigwa ni amati aye nigo bono baesabire serikali gwesonania na gusonsora ebitina no muchando yora sensemeyo elio kwenekia unamba chiko mwenekeria Nyagusira esabari yaye ere ya masikani murikito Caroline Mausa agotumanya senjere bwikirano. Rituko ria rero ni gabamenyi korwa se kenyoro kia bombure kike gotoka ime ward ya Tabaka ebunge ya South Mugirango watwarege ikaro kia bene negatia bamenyi korwa se chinsemecho anemo nabanyake omugambi bwensemeyo eligo sansora omuchando bwobole mobwa Nyagusira boy anderea obubwa beta bokonigwa ne ama egento kire irere komenya senkendu asegeka kemiti nyebere gwikabono okoba nigo bagoteba buna asetayo arabega kwenigwa omwana oyo na kite akero ina asirete ile tumotinde gitego kimaka na mwana oyo akero mwana oyo asirete tu amane tumuino ga gasoboro ase agakite nyumba yaye bono mwana oyo ikeire omanye no borimo oyo atu borimo okure yeso akwa ntonya okora gasi gotori isiko mutinyo no yo kabe yesa kwede ari mochari bono tutenga tugurende kwaye enyombe ro korora inda ni ogundere mochari bono go murekera nyo mwana oyo airanete na kwerigeria ari so mucho na road bono go sirire ekerasira obore mobwayo nyorire nga echirani yarenge moino korokumongina nyagechu oiriro bore mobwae atengo bore mobuno bwae okwana nabalikia mangana nige gatia bamenya abo baragire byara omugambi bwe chinsemecho abase batebire bunani gausekaine no konigwa ko bole mobu korende nonya nabo nigo mugambi oyo abagagokana ebikore binagoteba buna ereta cheti kobeka esei ya sokonigwa ko bole mobu nabo igotamanye tibuna bwanyarete koba bokonigwa abanyakinyoro no mugambi namanyete omugambi ere naire chibesa akarie that is why aturukete aya area kabere intetindi kwanda kende gyonsege koru
obole mobodi bwanya boni bwandere omuntu na atokwae gutumutindeke ekyagere biri bona kana ndo ya mentire ya mochari kamuranche twasaba esirikali none areiguna ki omonte ntakana ngo pingwaro bole mobwanya boni bu atayo cyo mugambina rorenge urigete pakali rube likagenda court lakini saa hiyo wapirochire ete mugambi utaratokonya kende piguna torega igakuruma bono niga bamenya abuna baiga abanyakenyoro bonsia sobwa amo basabire serikali nyare ko bagweswanania na korotota ekine ekiraseke bero likwene kyabuna nkonyora bale obwene bwanya gusira boya nderea libatwale nsemo yoko mwenia omuntu okonyara wansa koni omugondo gwomuntu obande naende omonyine ororo okale Nairobi okora haso lingi okora kibesa okwerie oruo mwana oyo igasira yairo motienyi omubere gosogundire gosera mauga toko chikoya igotoko nyingange ento kitoko kora abantu balenge gokyo bawole mo balenge mara gatatu eme kabisu bono bakamanya koleta ibere eche bona chiretete shide mbakobole mo bacha kogenda bono nje ngosabanga abantu batoikange obole mo boiga bwachiete boirane kisheria twenda appealing ebintu bichake byakoru muna byarenge elindo obole mo boiga boito boirane noyo iganyole asobo obole mo bwarenge umubero ya endoro atwagani umugambi atwana okay tinde ko umubero bw'umwana mutopoi lakini bono umugambi ta ntorochi muri agotote twataka togende tutagure sengengere gari obole mo bwaye turuo tore tumwana tumutinde korwa bombure imewodi ya tabaka ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii elietariane Mausa Caroline Bemano murikito Caroline Mausa kurwa senseme bunge ya South Mugirango togusika bose mwancho murigeria togoso ase county ya Nyamira bono magaya mate ya makini gosiria bancho babo bane abo banyatako babakuyira nyomba mwaka oeta umutenyo kianda asense mwanya makuru tegotoka ase wodi ya Gesima semo bunge ya Kitutu Masaba niko bono mwana moke huyo tigarete Stacy Makini anyara ko bakagosoa ase skuru ya Tonga Comprehensive gwetera ase ogosirwa no mwakili Victor Swanya onya ko bagakoria eira yogochia komosomia omwana oyo nyamwita mukwa koranya makuru ya Gesima Nero tuwatsanga kwa skuru ya Tonga Manuel akana nchego ikorani ngiro to aleta ngakya baibori kasa ndito ale sense mayanya makuru to ase family ya sireti family members bane umaibori no mwana bino kana mochi kana so ndo aleta ngango mwana ode tigare to ara mwana ko Stacy kile mati ndomo ile skuru mashimo fikasanya akalia na naji ko mwaka ndio school fees na nzenga twabanga ni mu accommodation wana nyabone kutinje mentorship so mwana ine retware ntarenge school umusoro cyangwa nakanete school kizimo kumwe na abasani babiri batatu ndatukanye shopping na gutukasiri kwa to school ngato wakambiyamo mishima service general na tetu na mushtuke in fact ngakora ntando mwana school tokana na bali mashimo wa live bora so yo motorege gato school mwana ya ndio kama ndio ndio consequences kuna ni bansi yativo nyanja katika Tonga muno na nchi na bile privilege and I count myself na ene bishye binene emegana na kayiburiye gutimaya gayiga iburo ya omwana oyo nenka yabo ibona go kiri no rent school ya Tonga atikosoma abantu kwashu ate nsingi manga omwana oyo krea ira rent ayiga asitonga munuri abonga tabanga rent na nkindi asara amenyi no aturabuna abayiburi baye nainde nigoto kumulinda akore buya agende skulu enene na era chwe kana kumutulaira abongwa kera ona bantu bane biyamono ekiagera assessment yare yo mwako yoeta nabe skulu eto nabe ko barang yose nabe ko taguni ya akora buya ekiagera assessment yaba nabondo cyabana bitu buya bakana bane skulu kingia kuno batanya tamya mono ono omwana oyo muna nchidira ko Stacy omwana oyo Stacy igako bana abana bandi iga nainde abonda the washwa the public igari in safe hands mutanya makuru
ndanya kubaira ya bara yuwa twana kuri ya ngamba ya kwa kambi ya kabe na Oscar Wanchumu riria tutigeta sengane yo yechisemi maiga yo morokiwa Jupiter Abuga kurwa sekenyoro kia masobeti sublocation ya Rioga ensemo ye bunge yo ya Kitutu Masaba imenyamira konyora chipoint 54 kurwa se eskuru ya Mag asogo eta ma yegiredi ya kianda KJSA nigo bona beire hatari no bokonyi bonde bwensi bwo gosoma se eskuru ya Banyaruka ya Nyabururu Abuga nigo bono huyo siretie ise na boigo ngina huyo metero mochando bobongo niga esokire na gusaba sirwe ne school fees ne bintu binde bigana ile kwegenderia se chisemi yaso ya se school yo kwegenderia se emiroberio ya ankyo. Mimi naitwa Jupiter Abuga. Nilifanya kutoka Max grade 9 kwanza kwa mamangu ana kitu maskini tunalala njia, babangu alikufa katuacha. Nilitoka Nyabururu National School, sijaenda, wengine wameenda. Nasikia vibaya kwa sababu wengine wameenda, mimi bado sijaenda. Tafadhali nisaidieni. Maisha ni magumu hapa yenye kwenda shule na watu wanateseka tu. Nilisema acha nisome kwa bidii nisije kusaidia mamangu nikiwa msaji. Nikafanya bidii shuleni. Mkinisaidia nisome, nitasaidia wazazi wangu nikiwa msaji, mzazi wangu nikiwa msaji. Na pia Mungu atawabariki. Maria tangu rukini kwa mbuka kama mama. Msaga tamu mwana yo kara na abachi te ga hana arenga bora kina buja ise Nairobi arenga korega akanyora chan ena wata arega sinkia sana ora ko ni mega mbali ngibata Bona kara nyora chan kunyora mbara kura na muti nina gachandika wana baba mende kitu agasagaire matokoni teruso mumani no amenyete gaire no to kole makwaye no to kole kibarua wala gireria ban no aki tari moganya school kama litangu kutoka Kibonzo chumusika mani mwana niyo mungu mtuka ni Nyabururu tatuma abana kazana mtini 2016 agasira akabatika bana baketu batemi kubakona mwana yakeranya utandika tari kunya ranking akanga mwira maxi aunga kwa umuntu maxi akamwira akirwani akanyora maxi 64 point akarangira Nyabururu nasala ona senjo gole muri byenga wasimina kituko muri school nari kubuli mu kicherusa atuanja tokonya na gavana sipasa chikuru wego na kisero babwaterane akwa tokonya rumwana ikirani ndoko ya beti yoga sub location ya moni location yesime ward Kitutu Masaba Nyamira county aigambo ane mosobeti omwana oyo gaiga yari omumuro minto iga etabia asingi tatu mwabona akwete agatika mamu mwabotari akiri buya igo nabwato boremuru bwo koigwa bwo bongo bone nago saba baisimiwa baitu mwesimiwa Jerusha Momanyi mwesimiwa Grave Gisairo mwesimiwa Shadrack Mose mwesimiwa Honorable Nyaribo mokoni omwana oyo Mwanchumo rigereria tutararwa gwa sensemo yechiseme ninchi gukumanya sengencho murikito
Steven Nyarikie Mbunde uyu nyatukabaga kubwatiriria umugano bw'umworoki wa Isaac Oyugi kurwa ase Kenyoro kia abumuritoke gutuke wodi abo Gichore bunge West Mugirange County ya Nyamira uyu uri kuboria obokonyi bogoswa ase eskuru ye secondary yegi Adventist ya Menyenya uri kurio obokonyi nigo nkumanyiwa nga onyorire obokonyi nabo igo ninchiko kumanya ase keigo kiribosio ase omworoki uyu agokeire konyora obokonyi kurinde tugusukasa roboti ronde bono rokubwatikana na magendero maiga yogo chandika ase egetambe ase omochando bwa mache nigo bona bamenyi bensemo ya Moneke egotoka ensemo ibunge ya Gitutu Church South County ya Kisii barene kibako gokera maiga yokorimerwa egesima kia mache no mujumbe bwensemo yo umwishimiwa Anthony Kibagendi ase skuru yoboroso ya Moneke bagukwana nabarikia mangana nigo bona bagokere emiroberio au ya magendero yumwesike Kibagendi agendero tekwenekia nakobaikirania nakoria eira yogochia kumuirania ase kerogo ekyo bojumbe ase obachori bori bosio omwaka bwechirubere 2025 na ibero muri Pethuel Machini agotumanyia senchero bwikera igabana garabata yana wankuraranja ingati matepi oshimi gwo mintombu yamana na nembu yamana kane kakike sage yesa ruta kubana njengenda ekena kane na ligere omwana ito kakitigara agenda kakyondo tamanya Oyo no mugokuba omenyi bensemo ya Moneke imeyebunge ya Gitutu Church South County ya Kisii maiga yomo chumbe wenseme yomo Anthony Kibagendi kuba kunyere gesima ase skuru yoboroso ya Moneke okwana barikia senseme yo nigo mnyabairere mechande menene babire bagwetera ekera bakurigia macha sare nabono no mweso monena sabara chigwikirania amagima abotambe buno mosae na magerembu yamana senge nchanya ariko bagagoteremera mache for a long time we've been really suffering konyora mache o conduct home issues buno gokoroboreni agokora irrigation ase bimeribieito and especially no ase domestic uses. So we're really grateful for this great milestone, and the best thing that the MP has done is to empower the community by bringing a long-term project in the community. It is really a great achievement, and for us as the residents of Moneke area, we're really grateful, and we say that Kibagendi tuoma sawa twabeire togotara saa tambe kuoya mache kilomita 5 togochikoya mache mpaka twagoteire nchera none metu yasinyiru twabogoire metu mpaka twagotire ngachinza chionsi ntutobwate yani kebaro gitekene no korigia mache toigure bya sana so mweshimi wetu Anthony Kibagendi gotorentera mache abeirange togosimekera chinyeni bona botogosimeka chinyeni nyeni chiriko toboraga bede muna inche na panda mboga kwa wingi managu kwa wingi nkobekera mache bona igure bya se project yo mweshimiwa Anthony Kibagendi era neri ngambia mona sengenje yo mweshimiwa wetu Mr. Anthony Kibagendi asengenje gotoretera maje ase skuru yaito ya Moneke kuna indwa bangina twabire toko chandika mono asengenje yo kwenda rochare kero morakero ri kwanyoranga none shinge ninchiyo amaje tari roche igori tangani toko ira ningo mwishimi wetu ngambia mono asengenje yo korete project ya maje ase skuru yaito ya Moneke ebinyoro byaito betoirana inaika ase skuru yaito ya Moneke twabire no mogoko munga asengenje yo konyora amaje aya arabe ka kotokonya ase ti family shaito kweka tokonya ase skuru yaito irange ga ase Moneke etokonya none skuru yaito ya Kiogweri mate ga etokonya none ase tuko yaito kyagara buna bono konyorere tuko yaito amaje ne ka ase ngongwa ase rocha ase ngenje toko stwari kya amaje okonyu ayoko switch yanga ayoko rose ndagira nigo bono bagokira Mosque Kibagendi asokubikiranire amagendero nakora liganga yabo yo guchikomosira sobochori bonene bore bosio. So it is an assurance that next time he is going to be voted in also as the next member of parliament as Taya Kogenda, because the only member of parliament to take no monto autorete ramagenda gosebon amagenda na autotagete nduto to monto wacha sera chibese to monto autorete ramagenda amagenda e basa ringorware amarotore mere chipara notore senama yani ntuna nento tageti kende omora ina Anthony Kibagendi sengencho otorusire ibuyu mutu tware ko nganto ruswe ibuyu mutu ntokomenya sawa yo torusire ibuyu lakini asi aitera baniga siro mweshimi wetu ibuyu byarure mutu togo gwakero mweshimi wambu ya mono kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii Pethuel Machini.
Manchu morigeria chidagika chiabutukire 23 igoro yensa eyamo no tugiko mwerio bwense mentangani yemesemo yakuru ensoke nsemo toskare togosiuma chiduka ken kurena ndasige kagitari gitamba sensemo yakabere togendra gweseme mange. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Amareni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV Oboroso Bumugusi. Omwancho mulire Yensoko TV ngetaseni Yensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko baka wateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin Yensoko TV Oboroso Bumugusi. Mera na balibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra Nensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelyo chisemi nobo semya igyo yobulimi bwekerero
nechikoringa asoboremi bochete skuru no botigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyini simegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Bethlehem machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka Bethlehem machine asomoro bere boberemi no botugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atana bera seiki mwanchu muligereri Ensoko TV nechiko bwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mo bune chena kuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba bune chinse mo chiamulo aliaso mugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bakoigwewa asenchera enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batoko kora ige korugeito tonyare ko batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokore libina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara ko batoko koraleria okorali kwanya gusira asenchira ebwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho muligereri Ensoko TV ntabe to koretera amangana magia buna neto wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne Ensoko TV oboroso bwomugusi mwanchi muligereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omuligereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri buna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotoska tonyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomugusi Eliane Kerubo Frida Eye Ensoko TV oboroso bwomugusi Karibu sana mwancho muligereria sensemega ya kabere ya mesemo ya kuru Ensoko ensa eyamo mbiomo na soko gendra gusangana intwe nabono togusika bosio gokumanya soroboti na chiko kumanya maiga yigita senigi Ensoko TV habwigoro kumurikira ekerero kyo moroke wa Isaac Hoyugi kuru ase kenyoro kia bomorito kegutoka ase ward ya Bogichora ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira uyorenge no kugania kugusirwa school fees erinda so ya segre class ke grade ge komia ase school ya menyanya yegi Adventista niko bona konyirwe niko mujumbe West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka gwetera service yaye hanyara koba gakumuriro moroke oyo school fees ase school ya bose yokumurira ase school ya kebirigo yabamura na kumwakandra school fees ritkoria rero abara ibande abo barwa chibesa chugosira hence umworoke oyo kwegenderia no mujumbe omukoro West Mugirango Mheshimiwa Vincent Kemosi omuonchereria Rogers Muturi naboigo habasaki be bose naboigo haba abashabiki be getaseni kiga Ensoko TV no ni twa school ko no ni gas abe bulbane e kondo ba ko na ndiste lima tu kons no ne nchara tu kurara dinja na ne dinda bo to bucha to ira no je school to tari ke abe bulbane mbali ko nyara na ti ba ko mbali ko atikende ende na ko ramate ndangi menya nimbo ati mojo bayibuli mbabwati besa
mbabwati kende barangire yasurikira umwana oyo ntutweka ntoko nyare kiagera buna turi nsaiga otujandike na intu onyale banyale kwa osangiriri eri bwa 47,800 chikokonya umwana atagende school ngolende asesaguria yobole merugware ngasomo chiyo igoto wakera station yetu mbiamono egasiemo gokora yenderera gokora matukonsi ekiagare egasiemo gokora nyasa uri iguru bakabairaneri nane bakabakane ekiagare kene yonse gokora baria bamino nyasa uri iguru nawe eta sere ko dingente ko gokora ne kiagere nane nabo kwenda ko bagoko system wa matukonsi ngwende gendera gutwara moyo mubwate nane muyaka mo konya abantu bonsi tari gauka kurende usi yonsi na asende asimukunyara keingi mukwa oyo mintoro cha simuturi aspiring MP ya West Mugirango na atwajisini kiriwe 20 noyo minto Temos Vincent the former MP ya West Mugirango na atwachiri bukomi na wachira achionsi igotiganya sawa Toska bosio mwancho morigereria munyakirogo ho Kenya Airports Authority Mheshimiwa Caleb Kositan hamwe nabo bisabande kurwasiri shirika rya Kenya Airports Authority nigo baikira nase gitigi chindege gya suneka eryo korotota emiroberio heyo gendrete yo guchakwa kwagacha kwegetie kyo nigo bono bariga nigo no mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati abwase babe kabene buna emiroberio yonsi nigo yarubeire ose yabereire ange inse yechi wiki isano chiribosio kwene kyo bwagachobo mbochigo chakase nchira yabene buna nchira yamo yokorotote emiroberio yo kwagacha egetigie chindege gya suneka naboga kwene kebune emiroberio yonsi mbiyere nigo mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati abaregania na kuumirana naba bisakurwa asere shirika rya Kenya Airports Authority bakoragwa no munyakirogobo Caleb Kostani asegetie kyo authority. We have come here today to visit Suneka airstrip. With me is our acting MD, Dr. Mohamud Gedi. We have our engineer, GM Engineering, Engineer Ondiek. We have our GM Procurement, Vincent Korir. And we have also our Director, Engineer Ogola. And we have Engineer Mwachache, who comes from the area and is also an engineer with KAA. So we've come to look at this project, as we have been here before, and this project has stalled for quite a long time. We are in the process as KAA of undergoing a procurement process to acquire a contractor for these works. This work is going to cost slightly over 300 million. Last time we were standing here, he did promise that he'll come back with his team. Now that he has a whole team, procurement, the GM, all engineers, just to figure out what they're going to do next. He has promised that in another 2-3 weeks, they will have started the issues of procurement. Okwana na baraliani go Caleb Kostani oyoro munyakirogo Kenya Airports Authority asingera buna emirobero yonsi yaberange na igo insechu maisano nigo bwagachi obwo burachi gochakigwa abwas chindega chinke chiragwe ere kororo byo basombi. And with the few challenges that we have identified, we are going to work very closely with His Excellency Governor Simbarati in order for us to have collaboration between the national government and the county government on how we can fast track and make this airstrip. His Excellency the Governor, we are indeed, as an authority, very much committed to ensure that we complete this work on time once we commence. The facility is quite important from an economic point of view, connecting communities, creating employment opportunities. And that is exactly what we want to achieve as care. No mugavana Simbarati asensemo yaye ni gasababu na mirobiro yo kwagachigetie kichake asobwango. Hopefully that we want to ask them before the president comes, that by the time the president comes here, he comes with the contract. Honorable Mbati has just indicated that always these things happen nearer to elections. We don't want this one to be a weapon of election. It's a weapon of development and the business. Therefore, we are looking forward to ask KAA, as you have promised, good brothers. I was with him in Parliament. You guys, let us fulfill it. Nonyena boni gamarorale obuna egetekige chikokaligwa rokoro libaga lyoko gwechindega chinene nonyenekero emerobiriera oro yoko chikoga chigetie kanene asichinsemo chanyangoso asamale mara manene 4 kilometers, and we do hope that once we acquire additional land,
we are going to extend it to around 1.3 kilometers. So we are, as the chairs indicated, we are seeking your full collaboration. We shall do what it is required as it is, and then work slowly on how to expand it, to make it bigger, to make the runway longer so that it can accommodate the bigger aircraft. Otherwise, this work should start within the next 5 weeks. We should have a contractor in place. But we want to urge our people, be patient. Let us see what the government can be able to do within that around 5 months, as the chairman has just indicated. Bono ningira chikababuya ekerobwa gachibwegetie kibura cha kiwa sobwango erokororobya obasombi korweime na isiko ya gusi inkoripota ya Ensoko TV kurwasuneka ensemo ya bunge ya Bonchari county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge. Toska abosio manchumo rigereria miroberio yobwagachi asege ketambe nigo yamanyekaine koba heme erimo yabasacha korende asesahum Mohamed kuro musubati kuro se county ya Kilifi nigo bono emerimo yobwagachi tari mirimo yende onsigo nigo abere gakoyekora erio kokora ogonchereria amagima yabamenyi bensemeyo gwetera hase obumanyi bwaye na omukia abekira semirimo yobwagachi nigo bona nyare koba gakorosia matobari hase bono sauma konyera basubati abange kuru asensemeyo waswa sobwagachi na kwenyora engeria yabo ya kirari tukomurikito Debora Kirubo agutumanya senchere bwikira ase kegetambe emirimo yobwagachi nigo yamanyekaine kobe emirimo yabasacha korinde ase Saumu Mohamed kuri county ya Kilifi emirimo yobwagachi tari miremende yonsigo nigo abeiro koyekora eligonchereria magima yabamenye bensemeyo anene mono abasubati. Kazi ilikuwa ni ya wanaume ndio walikuwa wakifanya, lakini katika hali vile tulivyokuwa tukiangalia na kazi za kina mama kulikuwa hakuna, ikabidi nasi tuanze kuingilia zile kazi za kufanya ile kazi ya kuchimba jiwe. Wetera soboko nyibwaye no mukiabekire asemirimo yo gwatia magana na korisia matobori Saumu nigakonyira basubati abange kurwenseme yo gosoa sobwagachi na kwenyorere ngeria ya kila lituko. Benefit ya hii kazi tumeona iko na manufaa vizuri sana. Na iko na manufaa. Nyumba tumejenga za block wenyewe huku. Una shule yetu ya karibu ambayo ndio yasoma watoto wetu ambayo iko bahari. Hiyo ilikuwa iko very rough na imejengwa na jiwe la kulifanyia kazi kama wazazi wakaaji wa huko. Ime yorogongo rwa Magorani ime county ya Kilifi nigo Saumu akonyira sensemo yobwagachi bw'ikinyomba kisukuru ne chikanisa gwitera se company yaye aseba kubatana ne familia yaye kerokyo weekendi ne chinga ki abana baye barasomotimo ko motambe bwerusa abana bo nigo bagokonya gwatamagena witanieli bweye mama mimi naweza kuongelesha hivi manake hata tushongea tayari. Tukakaa kwa pamoja na tukaangalia ile dharubu tulikuwa tukipata na hii tukaipata ina wepesi. Korengana na Lloyd Kai oyoro mo engineer no Monyakondo imeye county ya Kilifi wetera semirimo yaye yobwagachi bw'ikinyomba nigabasubati abange bagakoriga sienenengia asobwagachi chingakyo mu baromo nende wabasubati ogenderete kwenekwa ase sector yobwagachi. In the year 2020 could hardly notice any woman in the quarry sites. But as per now, where we've reached, there are so many women who are working in those sites. So when sourcing for building blocks, building stones, we sourced from Magorani. And before, you could hardly see any women in those quarry sites. But as per now, the number of women has greatly increased. And this is so inspired to see women actually stepping up in the construction field. Kuripoti ya kurwa county ya Kilifi, nchini Gonkuru kwa Debora Kirubo. Yamano murikito Debora Kirubo no roboti rwa senchira yobo ikiranu na boigo hemiroberio yabasubati kuriya weso yase obwagachobo tugusuka aso roboti ronde rukubwatekana nege korokyo mugusi
okoiborwa ko mwana asenka gosase kenyoro negento mugusi kurokare arekorora buna nebisio binene hebio birengete kwagenderia egesaku igatia bagaka abanyara ko babagusangana getasene kegagia Ensoko TV nigo bono bakorera buna umugusi nigare arenge no gosemeria buna okoibora na kugo kugenderia egesaku egento boigo kegotebekana buna nekegwa kurwase Nyasaye Murikito Vincent Monda na twariganiro robot rwase nchere bwikira kwa James Mengo nyanja esokuru ekero mwana ibwirwe igento gekobo no kogoka bantu bamente ngana so igonye no igento gikuru kubutenenku wamente kanire nje ngoro kwa otenyo nayo bwogendi asinga yo mugusi obutenenku bwo mugusi n'abantu ekarabwata abana asemeyegeria mwamugusi abegete motwe no koiborwa kwa mwana asegesa kukyo mugusi okoiborwa ngo bwatenge nche yaye eyebwate meroberi ndemene negati omwana gakoiborwa goseka iboirwe negetambokero omugusi agoteba kegocha n'obuyo bonge asegesa kugito bono okwiburu kwa mwana igokogo chaime egati yo mumura no munyaruka akaraba omiranire ime yoko nyomana kondegero munori abugoriti oburtaburia iga aseki agotebwa ari neto mutegoro gusa ari murito umwana yakara atokire n'umwana yakara ikira asobiko bwense umwana n'ubutinenku asomugusi James Mengo nyancha bakubwaterana no tenyo musinto bwogendi nigo bakobekanamo na kongirania matuka gochemagaga elio komanyana wesemia mange igoro yo komentege saku wetere nyangi yo koiborwa kubwatekana n'abagaka babege koro ekero chinga kicho cyarekoba no moyega boigo ore gutunyanwa na kubwatisi wa mone ya mate yonsi ekyo kereke orokerero buna no gusanga mo twensi na boigo mogoko monene asemwa mugusi abantu nko babali ngamo banyina bakumubwatisi kumurwanisi sigi yo kuibura umwana bali kuibura bweka na bagaka mbali ko bale baka bali kuna gwenjuka nangeiga reko eraise koba usinyirwe gusukuma umwana iche bagaka nkurangiru balenge bacha ko mwachingu chinguru ichi ichi ali kurukuguta bagaka mukungu ayo guta mukungu na baka bali guta mukungu nde umwana kara ibuirwe onyo iburu umwana umwisia umugake isokenga ine sukunyuma na bokumanya umwana umwisia ibuirwe nkige kworoke abangina baba kwirira atakujiguru muchigo ayiririri paka gatano wa turatebi gukwa manyango mwana iburu nyumba no mwisia onye no mwana iburu nyaruka usege sagana bari kurira atakujinse ayiririri bakura kujinse bari atakatatu kwa manyango mwana iburu ngina monto osenaendo mongina oyo ikire kuri umutegoro nigare ko babu no mware oyo iburu umwana mongino oyo yakaba bunu mwale waruka yakaba nyumba alendire paka ikioma lende nabo mundaro we ikioma ngento ikioma kigali aeseli kobu kuna tabali ngintu kiatigara kuchio ngekukubono likiagule ine kiagu butuko usenye kiagu tinja kianda ujikuira onye no mwana umumura umongino yari gutigoro bere rwabulio robere rukuri paka mambia liria kubuka mambia munya gosoka ubeke gesero mutwe oteba engora onderere asenge nchobuna bokonyagokia na boige bintu byonchoreria abangina nigo bono bakonyorera abana asicinye gitalia makiaya iliogokea ni mechando na boige mebasokano emenge unogo sirio bogema igetambukero boigo kegosegetwa moneke ombekeri kya bochano nsengima WHO mwamugusi kagochengero komentakana kumubaro asegesaku kwetero koiborwa kwa mwana onsinkianda korende ili komindiri buna yeo moko monyo kama gatebe muzangura ndutwame umoko monyo kama gatebe muzangura ndutwame gatebe muzangura ndutwame torodi jinsonga bogirango toyebona liliana kwa Uraira chingero bunyangero Minto mutako waka jonsi mwakene mole muikabondo igwakania maguru chiengwe Uraira chingero bunyangero Yo mokungo ziko moino kaebozi bulinsi yaye Mokungo ziko moino kaebozi bulinsi yaye Egento karu mwana ibuirwa abantu balenge kogokera nkilinga ukuno komentekana no kogenderera kwegesaku nyombi yagendereire umwana nebisio
na indi bate umwana nekegwa ankyo kande omwana oiboirwe ngochare kwa gwerieta egetambukero omugusi akoroka owasimoria nche Vincent Monda na kwariganiria aya Imeye Nsoko TV. Mwancho murigereria wikira guno tuikira omwerio gwemesa ya mayakuru ensoko ense yamo hasiri tukerigaria Jumatatu rituko erio rire ribotko bikomina kyando mutinyo gumutangani umwako wiga ubwekiri bere 25 ne mombi amana soko sangana into korutoga chagete gwikira boniga naboigo Barnabas Kibaso Jeria Kirubo Carlton Otto musorubege susu Daniel Kamodo negati ya pari babere bakobwateria emeroberio yemesa yamayakuru ensoko ensa eyamo hase banyare koba bakogokera haya twanyare koba tukurira Frederick Gembo naboigo Princess Debbie kurwase University ya Rongo mwancho murigeria kusaberonga ogandra gutwara burigerio buya bemeroberia gandreta sembeo Nsoko TV naboigo gikoraga chinsa isato ninchikora nagaga na indeto sange SMS yakuru ensoko chinsa isato nchinkuru kwa Clinton Ndigi asadi baga heriaye Brian Achaka na Felistas Kabendi na Barnabas Sondari na butwa bwatera na kwendekea maligune chibicha ngochara senchirengi. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi obutindi